Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle duvar tipi ısıtıcı tamirini yapacağız. Bunu hurdacıdan 7 TL almıştım arkadaşlar. Kilosu 3'ten geliyor. Ya yapacağım ya da içindeki parçaları, malzemeleri kullanacağız. Bakalım içinde ne var, şimdi bir sökelim. Bir sökeyim, göstereceğim size arkadaşlar. İçini açtığımda arkadaşlar, karşılaştığımda Clemens yanmış. Zaten bundan bir yanık kokusu geliyordu. Taktım, hemen geri kapattım cihazı. İyi, tek sıkıntısı buymuş. Cihazda herhangi bir sıkıntı yok. Yani şuralar falan hep çalışıyor arkadaşlar. Şurayı ben bir değiştireyim. Bakalım. İnşallah devam etmez bir yanık kokusu. Bir de yakından göstereyim dedim arkadaşlar. Bayağı bir yanmış. Şimdi tek tek sökelim bakalım. Bir de arkadaşlar şu kalitesizliği göstereyim. Malzemenin ne kadar kalitesiz olduğunu görüyorsunuz değil mi? İnce şey takmışlar, plastik. Bir de kaynaklama sebebi odur aslında. Şu an malzeme bu hurdalardan söktüm. Malzemelerden bir tane şunu kullanacağım, biraz daha kaliteli. Aslında gördüğünüz gibi işte oradan malzemeden çıkan parçalarla bedava iş yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi değiştireyim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar zaten bağlantılarını yaptım. Mavi topraklaması artı eksi yani diyeyim size. Hepsini yaptım. Şu an takacağım, monte edeceğim bakalım. Şu an montaj işim de bitti arkadaşlar. Benim eski parça bu, yeni parça bu. Şu an bu fişimizi takalım. Gördüğünüz gibi cihazımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. 7 TL aldığımız cihazı bedavaya bir klemens takarak tamir etmiş bulunuyoruz. Tabi şu an toplamayacağım cihazı. Yanık kokusu geldiği için şu parçaları sökeceğim komple. Ve temizleyeceğim sabunlu suyla. Şu an daha devreye girmedi ısınma. Dediğim gibi arkadaşlar, başka bir arızası yok zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.